Urang puruak aluang bonian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, urang pagalak jago lalok. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Baitu urang Minang manyanjuang ibu-ibu. Ya kan? Berapa lamanya ibu-ibu mempersiapkan makanan untuk kita? Beko jan babaso-baso lah, Pak. Nan takuik awak kalau babaso awak manangih, ibu-ibu. Kok lai sakadar manangih, ndak baa doh. Nyo iriang lo jo pantun. Payokumbuah bakatinggian, tampak nan dari Sarilamak, jalan gadang ka Pakanbaru, baranti tantang Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, nan matah lah kami masak, jamaah babaso tantang itu, jauah taibo ati kami.